Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui shiˍ g'a ve leh, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ ve co ha htawˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ. Yawˇ hk'a te laˇ jaw ve htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a leh teꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a yeˇ te leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw, dawˇ nawˇ ve hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ te leh chiˇ mvuh ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˬ.